So, jeu crei il style ei buns. Jeu sun pronta per moderar il Minisguard. Hallo zusammen e ben... Du post moderar nos Minisguard! Nus sun la tschintg e sesavla classa da Zernez. E oz sclerin che style a Zernez. Quist es Zernez, il cumün immez l'Engiadina. El es il pü bel. Mincha chasa guarda oter, minchüna ha seis agen style. Na bellas chasas han ün cool style. Er nu quatter. Insomma, tuot las persunas a Zernez han ün cool style. Hi, giain a guardar che cha la glieud del cumün disch da nos style. Ni? Che disch tü del style da Zernez? E di del style da Zernez chi'd es bel ün style, ün style modern, i's vezza ün pa da tot, i's vezza glieud giuvna, glieud pü veglia, glieud ün pa pü moderna. Eu craj cha nu eschan ün fich stylistisch cumün. Nossa glieud as tira bain. Eschan nu eschan ün cumün da paurs, ma que nun ha da che dir ninguotta. Che creist che tia s-chaffa disch sur da tai? Mia s-chaffa disch sur da mai cha jau nun ha aschi blera culur, che jau sun piuttost trattainta natüral, also tuns natürals e id es aint forsa ün pa in bler ch'eu nu tir aint. Che scumandessast tü da trer aint? Quella roba bunmarchada che vaina chi vegn postada a Temu, uschè per exaimpel, chi vegn da la China e chi stiran be üna vota e lura as bütta darcheu davent e lura dà quei mantuns da da büschmainta chi d'he aint ill'India e aint in quels pajais. Büschmaint es üna roba da gust, ad ün plaja quista, tschel plaja l'oter, ma scumandar nu scumandess eu sa crei inguotta. Tantüna üna posa. Nu dovessan amo ün pêr intervistas. Oh hi, guarda noter, là davos sun paurs. Hi, giain a dumandar, gni? Che pensais del style a Zernez? Il style. Della büschmainta. Ma la büschmainta a Zernez es schicca, no? Nu trais paurs quia. Isch nu esser tre schics, normalmaing vaina main roba da lavur. E che büschmainta scumandessas? Quellas chotschunas chi chi van fin giò la schnuoglia. Cha vezzas la sfessa del chül. Mo yes, scumandess quellas strettinas. E ti? Büschmainta zuoscha. Buna risposta. Quels giovan a ballapè. Crei che quels han era in cool style sco nus. Ja, ma quels han aint il listess. Nos style es halt amo adüna meglder. Qui è la balla. Cumainza! Da Lia! Lia, Lia! Ja! Oi film! Ciao Dario! Co? Vain cun tai? Erto, ti Hai, seriant. Hai, drovess schon mo in tricco. Hai, tricco, seremo. Hai, füss flott. Stai massa grand. Ok, quel è pa massa grand. Giaina pro l'atelier Paolo a scurznir el. Hai, buna idea. Buna idea, hai, Giaina. Paolo es il cusunz da Zernez e ha sia butia daspö tschinch ons. Bun di, Paolo. Bun di. Am pudessas tü dar cun quist t-shirt? Quist es massa grand e eu es ün ballapè. Podain ir aint a mesurar? Davant in seis atelier pigliain il prüm las masüras, spadlas, pet, lunghezza dal corp sura. E lura esa da dissegnar las nouvas masüras sül t-shirt e tagliar oura. So, ossa non vaina pront. Taglià tot, las mongias sun eir quia, ossa stain eir a cusir pro la maschina. Cun ün pa agüd e cuort temp plü tard es El pullover fat, ossa stein bi far el somio. Lur cusina cun üna maschina speciala. Uschè guard'oura il ur dal t-shirt bel ed i nu sfranzla oura. Amo far oura las fodas e fini. So, ossa es pront el t-shirt. Ja super, quist va perfect. Nein. Uei, quist as fa svelt. Es quai tia lavur principala? E fetsch reparaturas, mudamaints e far più cort e quel e fetsch er sche es üna roba veglia chi nun han più int poss er müdar sü ün'otra roba più nouva. E qui avaina quellas duos maschinas, qui avaina ils fils che cusa, qui sun tots cuton per cusir normala stoffa e davo avaina più gross, più stabils per cusir jeans. E qui era vaina er la oglia dalla maschina chi non sta in müdar per cusir jeans, perche quella rumpa massa bler, perche il zin è gross, es propi üna stoffa massa grossa e sche no cusina cun quista finina quella rumpa. Apropos jeans. Eu n'ha ün jeans, Valentina ha ün jeans, jeans sun fich popular. D'inua vegnan veramaing quels jeans? Id es l'on 1873 in America. Blera glieud es in tschercha d'or. Els lessan gnir svelt richs, però cun tscherchar l'or aint in flüms, in minieras, tanter la crappa daja ün grond problem. Adüna darcheu rumpan las chotschas. Qua riva Levi Strauss, ün marchadant tudais-ch in America. El vezza il problem cullas bleras chotschas s-charpadas e ha ün'idea. Eu less inventar üna chotscha robusta, perche ils chavaors nun han dad investir tuot lur or chi han chattà directamaing in chotschas nouvas. Dit e fat, insembel cun Jacob Davis lavura Levi Strauss vi dad üna nouva chotscha. Ellas sun our dad üna ferma stoffa blaua, nomnada denim, chi tegna fich lönch ed ingio chi nu's vezza uschè bain il suos-ch. Il schneder Jacob Davis ha lura üna otra fich buna idea. Scha no rinforzain las gialoffas cun rabats da rom, lura sun nossas chotschas amo pü robustas e tegnan dal sür dafatta püs ons. Cun quai es la prüma jeans naschüda. Ils chavaors sun da cul cumanzamaint davent gronds fans. Finalmaing ün pêr bunas chotschas robustas. I han dafatta üna pitschna gialoffa per ils tochins d'or chi chattan. Infra pac temp vegn la jeans la chotscha da lavur la pü populara in tuot l'America. E grazia a gronds stars sco James Dean o Marlon Brandon es la jeans bod populara sün tuot il muond. Hozindi vegnan producüdas sün tuot il muond mincha secunda passa 60 pêr jeans. E quai in tuot fich differents styles. Baggy jeans, Skinny jeans, High waist jeans, blue jeans, jeans nairas, jeans grischas, giaccas da jeans, boyfriend jeans, hippie jeans, jeans cun giuver. Ok, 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 no han inclet. I dà fich bleras sortas da jeans. Ma lavurast tü veramaing insè jent cun jeans? Ai, eu lavuro schon fich jent cun jeans. Er schi sto müdar la uoglia da la maschina, far üna più grossa, ma quella es più simpel da lavurar, chi es più stabil. Eh, super Paolo, grazie fich. Uossa possa darcheu ir a ballapè. Stopp, stopp, stopp. Il logo da nos team mancha amo. Ah, il logo! Eu cugnuosch qui a Zernez üna firma chi metta sü logos. Ma alura super! Oh, quei es il t-shirt. Ussa giain a plattar u squitschar sü cul logo da RTR. Oi, bun di Nino. Co vaja? Fich bain. Che hast tü quia? Eu n'he qua ün t-shirt per plattar oder squitschar quel cha s'ha lasura. Ah, ecco pudaina sgüra far, hai? Hast tü ün stick o qualchosa Eu cun n'he sü ün ils memory logos? stick. Ah, bunischem. Lura sast ti, alura giaina güsta tar Stefan in büro e guardaina, ha, per far. Que füss flot. Alura schi ve cun mai. Ciao Nino. Ciao. Ella less gugent sün quist t-shirt far ün squitsch o ün recham. Vorne und hinten, ha? Oder? Ja, gern. Tun wir da mal den Stick rein und dann schauen wir. Sieht cool aus. Ja, finde ich auch. Das würde man dann drucken, weil der Stoff vom T-Shirt ist relativ dünn. Was noch cool wäre, das RTR könnte man auch sticken. Was Das wär- meinst du? Das wäre mega cool. Dann machen wir doch das so. Siehst du, Nino, jetzt kommt es raus langsam, jetzt tut es drucken. Schön langsam immer Bahn für Bahn. Und in dieser Zeit, wenn sie jetzt das drucken, können wir beim Plotter, der, der schneiden, können wir noch die Schrift für auf dem Rücken ausschneiden. He? Ja, gerne. Du kannst dort das Knöpfchen drücken. Jetzt können wir das da nehmen und dann gehen wir raus und drucken es auf dem T-Shirt. Ussa post tü üna vouta provar quist qua sü, scha tü voust. Precis. Es amo ün? Ecco là. Hai, precis. Ma qua non es amo gnura del tot. E guarda, scha vol vaina, lura rivas da leger bain. Ah, RTR sin visita. Ussa post tü metter la scrittüra amo, chi sa fa eir bain cul logo sura, ha? Lura post tü tour el e lura giaina squitschar. Poust uossa tour quist qua e metter amo sura via? Trais, duos, ün, nolla. Post darcheu drivir? Jawohl. Attenziun, es chod, nischi? Wow! Post tour cun tai tes t-shirt e lura giaina tella granda maschina. Jetzt tun wir da noch das RTR drauf. He? Mhm. Tun wir da genau in der Mitte positionieren. Mhm. Jetzt ist das da im Rahmen drin und jetzt können wir zur Maschine gehen. Okay Nino, jetzt kannst du die Maschine starten. Ah. Vom Grünen. Vom Start. Jawohl. Genau, jetzt kannst du den Rahmen so rausdrücken da. So. Genau. Siehst du? Okay. Che guarda ora sul cool. Cool, finito. Hä? Ok, du, Ciao. ich wünsche, gell? Ciao, Ciao. Nino, ciao. Guarda Dario, tes nov t-shirt. Qua. È super! Ossa n'hai meis nouv t-shirt, que guarda super! Ossa poss ir per la fe! Uossa vaina sclerì che style ha Zernez. En cass quei cheu ei il style tradiziunal dall'Engiadina. Il costüm engiadinais che las dunnas han en per fiastas.